pennau. Mae lodgers dirgel yn ein hysgol ni. Rhai coslyd slei. Wneud unrhyw gan bwy? Na wneu. Addo. Mae neidwyr proffesiynol yn ein hysgol ni. Rhai sy'n llamu'n athletaidd ac yn plymio hyd at raidd. Wir rwan! Mae Ieir pennau yn ein hysgol ni. Rhai sy'n dod o'i oerau, says too! Ond fedrwch chi ddim gwneud cacen efo nhw. No way! Mae athrawon nerfus yn ein hysgol ni. Yn llunio llythyrau ac yn anfon llyfrannau i hysbysu'r mamau ac i rhybuddio'r tadau. Beth yw gair Cymraeg am nid? Nydd tagwei. Mae na syrcas a hanner bob nos yn tŷ ni. Rhwng chwilio manwl, a'r siampwyo, a'r san llonydd, a'r man gribo. O ddim eto! Erbyn meddwl, mi allwn ni falu coesau nhw efo cefn brwsh gwallt. Mi allwn ni foddi nhw mewn bwcedau o ddŵr hallt. Neu, mi allwn ni